Heia, croeso i diwrnod 2 efo fi Eilir yma yn Fran Wen. Mae lot o'n prysur rwan, fel gwelwch chi, mae'r boes o'n i fan'na yn gweithio ar y sain, ac felly da ni yn dangos i chi'n union beth sy'n digwydd hefo Hynt a Helynt Bran Wen a'r prosiect Boxes. Felly, dewch efo fi am mynd i ddangos y datblygiad diweddara i chi. Wel, am heddi, da ni'n gorffen adeiladu'r set. Fel ydych chi'n gweld, mae'r coridor wedi datblygu. Mae gen i fwy o gwestiwn fyny yma. Da ni eisiau rhoi mwy cwb yma i rhoi naws neu awyrgylch mwy gwyddonol iddo. Ac cael, ond yr un fath, da ni'n cael fel game show hefyd. So felly, os da ni'n draw i'r mynedfan yma. So, da chi'n gweld, mae Gwyn wedi datblygu gweddill y coridor ochr yma, so dyma fydd fy mynedfa lle fydd gynulleidfa'n dod i fewn. Mi fydd fel, da ni wedi dweud o blaen, mi fydd rhain yn cael ei ddefnyddio, digon tebyg eitha peth Alton Towers. Felly, mi fydd gynulleidfa'n dod i fewn o sy'n fama, yn y perfformiad, yr un mynedfa fydd ar gyfer y ddwy perfformiad yn ystod 7:00 a 7:00, ac fydd nhw, diolch o'r iawn Gwyn, Gwyn ein cynllunio'r ardderchog sydd hefyd yn taflu papur ar ag. Be sy'n dan nhw'n reit taf? So ie, felly, os ydych chi ddod lawr efo fi ffordd yma, ni'n meddwl bod y criw wrth i gwisgo i siwtio Gwyn, so dilynwch fi. Reit, wel, ni'n mynd i lawr y coridor 1, dyma lle fydd gynulleidfa wrth i dod i fewn ar ôl mynedfa. Mi fydd yna dipyn yn mynd o gwmpas yma. Fe gennym ni, mae'r plastig i gyd yma, so mae'n edrych yn weddol fodern a weddol yn y dyfodol, ac eto dal bach yn ddirgelwch o beth sy'n wedi digwydd. Felly, fydd nhw'n dod lawr. Fel gwelwch chi, fydden nhw'n dod lawr, wedyn gennym ni yr adran yma i gyd angen i ddangos. Ddim yn gwybod beth sy'n wedi digwydd yma eto, mae yna dipyn ar fi'n cael ei wneud yma, fel ydy si yn y dechrau, mae lot o waith angen cael ei wneud. Ac mae gennym ni hwn, sef adran derbynfa, dwi'n meddwl fydd o. Dyn ni'n cweith yn gwybod eto, mae yna lot o ydy si, lot dal mae angen cael ei wneud. Ac mae ni. Osian, oes ti eisiau dod i fewn ar yn ôl i? Ie, siwr. Dwi'n iawn i chdi. Fel chi'n gweld yma, mae'r gwaith criw cael yn y Sisau Gwyn yn dechrau peintio, yn dechrau gwneud arddiniadau i set ni. Ofyn. Creu boxes hefyd. Creu boxes hefyd. Felly, dewch un ag o lli'n perfformiad ni ym Mhorth Eithwi ar yr 8fed ar 20 o Chwefror ym Mhencadlys Fran Wen. Mae'r sioe yn cael ei gynnal am 3, 5 a 7 o'r gloch. Gobeithio gewch chi brofiad gwefreiddiol yna, ac tan y fideo nesaf, hwyl fawr i chi.